Welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Little but 3rd of August, zilibati nkhondo pakati pa Iran komanso Israel. No. Iran komanso USA ilibati ku Israel nakonso tipitaso chifukwa kulinso zimene zachitika kumeneko. So first of all, tidziwe pano kunena kuti nkhondo has completely stopped. Yaima nkhondo de-escalated. What? Yatsika sikukwelaso yayi panopa tikhoza kuti yangoyima nkhondo ija. Komano kuyimako ndi ceasefire? Nope. Kodi peace yachitika? Nope. Asaina chito pena paliponse? Nope. Kumbe chachitika njani kuti mpakana zipezeke kuti nkhondoyi pano sakumenyaso? Yes, mpamene ndithu pakupezeka kina Saudi Arabia, mpamene ndithu pakupezeka ma threats kuopsezana, mpamene ndithu pakupezeka zimzingapo. So tilowa deep kuti timvetsetse kuti chikuchitika njani. Komanso malipoti ena akunena kuti Iran yayankhulapo pa nkhani yokhudzana ndi nkhondo imeneyi. Komano statement yake ikuchokera kwa president wa dziko la Iran amene dzina lake ndi Masoud Pezeshkian. Chabwino amene yonso wayankhulaso chani. Zonsezo tizionera mkati momwe. So first of all, tinene pano kunena kuti pa nthawi imene Israel ndi America anagwirizana zoti ife ndithu tisasantha Iran, tisasantha ndithu moti aziona zimene sanazionepo, dziko lonse linaonepo since World War II. Mpamene ndithu Iran inazayankha kunena kuti okay fine, tapanga zomwe mungapangezo, komano just understand, mudziwe kunena kuti mumvetsetse iniyo kunena kuti ku Middle East kunoko kukhala ndima. Kukhala ndima kuno. The same time, nthawi imene ndi pamene tsopano Saudi Arabia MBS Mohammed bin Salman anamuimbira phone Trump kumufotokozera kuti akulu, that's not a good decision. Chimene sichiganizo chabwino yayi, musapange zimenezo. Chifukwa Saudi ikudziwa bwinobwino kuti izi afuna apanga Trump's amene tingavutike ndife. That's all. Palibe soyena ndithu for Saudi, for Iran iphwanya kumene kukuchokera kani, kumene anthu akunyamukira, kumene adaniwa akusungidwa, right? Chabwino. So anamuimbira kunena kuti musapange zimenezo. So amene anayimba phone kumuimbira Trump ndi Saudi Arabia osati dziko la Iran kuti asaphulitse dziko la Iran. So Iran yakanaka kuti ife sinamuimbire Trump kumuuza kunena kuti musaphulitse dziko la Iran. No. Ife sitinayimba nawo zimenezo. Koma Saudi Arabia ndi imene ndithuza dziwika kuti ndi imene inayimba phone kumuimbira Trump kuti amwene muti kuyerekeza ifasa Iran ikamazabwezera tipeza konzo kuti ife ndamene tili mavuto. So that's it. Point yoyambira ndi imene ndithu wadziwika amene anayimba phone uja osati dziko la Iran yayi. Chabwino. Komano Qatar imene ndithu ikuyankhula language imankhula ngati mwa Israeli. Qatar ndi imene tsopano inanena wauza a Trump kuti ziti tiye nazon akuntheni dziko la Qatar. That's why sometimes mona Iran ikafuna ikamamenya mayiko aja Qatar ikakamenya kwambiri. Why? Chifukwa Qatar ndithu ndi mmene ndithu Israel imadutsira moso. Even maripoti amanena kuti even pa nthawi imene nkhondo imachitika katikati mu ndithu even Netanyahu anali ndi ulendo wa chinsinsi opita ku dziko la Qatar. Chabwino. Apa izi zili chonchi. Pali nkhani pano imene a Trump akunena kuti ma negotiations athu ife tikukambirana ndithu ndi dziko la Iran ndipo nkhani yayikulu pano ndi apa Strait of Hormuz. Point number 2 imeneyi. Nkhani yayikulu ndi apa Strait of Hormuz.
pano patu chimene akulimbira ndi Strait of Hormuz kuti bwa angotsegula pa Strait of Hormuz basi tikhale meti makhalira chabwino. So akuti akufika na iwo akuti akufika kwa agreement. Trump akuti Iran yana no, actually if palibe zokambirana. Koma what is the point here? Point imene pano pamene tikuyenera timvetsa kwambiri ndine kuti pa Strait of Hormuz sikuti Iran sikufuna kutsegula kapena kuti sikuti pali vuto lina lililonse. Nkhani ndiyonena kuti Iran ikufuna kuti iyoyo ikhale in control pa Strait of Hormuz. That's all. Bas ife kutsegula patsegulidwa komano ifeyo ndi mabwana apati ife ndi amene tili ndi leverage pa Strait of Hormuz zimene ma Americans samafuna. Escalated attacks on Iran set off a diplomatic scramble on Saturday. American allies, including the Saudi crown prince, urged the president to back off plans to bomb Iran's energy infrastructure. Late last night, Trump said military action at levels unseen since World War II remained an option. But he's holding off for now at the request of allies as well as Iran because he claimed there was a diplomatic opportunity, or as he put it, quote, the perimeters of a deal has been agreed to. This morning, diplomatic sources tell me that there is no deal yet, but rather signs of progress towards an arrangement with Iran to reopen the strait. The challenge remains just how much leverage Iran will maintain over. That's it. So, china ili yonse chimene chingakhale kuti agwirizana pa Strait of Hormuz chikhale chonena kuti Iran ikhale ndi mphamvu zopanga control pa Strait of Hormuz. That's all. Nzimene kufuna dziko la Iran. Right? Pamenepo mpamene sopana America it's either ivomera kapena kukana. Koma still mmeza onekera akungoyenera basa ilole aivomere dziko aivomere Iran kuti izikhabe ndi control pa Strait of Hormuz. That's all. Pa issue ya number 3, Iran kusamutsa ma Americans mabase America kumaiko a chiluyacha. Issue number 3 mine akufuna awasamutse oseaja ma report akona kaya kuti palibe asilikali amene akumakhala kumabase kucha osathawa ma assets ose zida zonse zofunikia zikulu za ma Americans anazichotsa ku Bahrain, ku Kuwait chifukwa sikunali safe, nde anazipitisa ku dziko la Jordan chifukwa Jordan sikumapangidwa attack. Remember, that's why Iran inauza kunziri palibe amene ali safe kono wina aliyese tikumuphulitsa. That's why Iran inaphulitsa ku ndi Jordan. Number 4, right? Dziko la Iran lanena kuti you know what, I think tadziwa zoti zikuvutana kuti ubini zinthu izi komano ife chimene chikufuna ife tikungofuna kuti zoti mubwerereso ku MOU zimene zimanyankha president wa dziko la Iran Masoud Pezeshkian akuti inuyo mukuyenera kubwereraso ku MOU kuja komanso you have to honor it, muilemekeze. So memorandum of understanding ija mubwerereso kuti kumeneko. So Iran iwapanga force a Trump America kuti mubwerereso ku MOU kuja kumene kunali chani kumene kunali nkhani ikulu kwambiri chifukwa remember kuti MOU ija memorandum of understanding ija amene amakhangara kulamula zinthu ne dziko la Iran, amene amakhangara kulamulidwa anali America. That's all. So patazanapeza zoti ma Americans sanapange ona anakhangara kuzemba actually pa point ya drama ija, right? Irani inaza segula pa Strait of Hormuz zinthu zamba kuyenda bwino iwo drama sana sakupereka pana khobwe mugule tirigu kwa ife mukuti papeneso pano zinthu zinamba kusokonekera. So Iran yazo kuti let's go back tiyeni ku MOU kuja zimene zimanyankhula Masoud Pezeshkian. So pamene pali nkhani kuti America ipanga ona ilemekeza MOU ija kapena ayi pano ndokuzana ndiona mwe tinaona ma videos asilikali aku Israel pamene ndithu amachotsa
anatola zidapa zawo pasi pafuti yanchani nkunyamuka ku base amati SDE base imene kenako nkumanyamuka iwo kumapita okay asilikali more than 100 ku base inake. So asilikali amene wawa anthu samadziwa kuti nkhani yake ili motani, and nkhani ija ukayipanga verify pa Google pa chani kufuna kuti mwenake umvesese bwino kuti pali nkhani yanji pano. Nkhani iseyichayo amayibisa izachitikadi izi amabisa zinthu zija aya izi palibe umboni uliwonse kuzachitika, koma zinthu zinezoona Israeli anaponya zida zawo pasi kwa utali mavaya. Nkhani yake tsopano yaululika pano ndionena kuti ananyanyala yofanira kuti pali asilikali ena amene anali ndi milandu yogwiririra Mapalestina, kwagwiririra azimuna to amenewo azimuna asilikali anuwo amene mukuti osankhidwa ndi Mulungu amenewo amagwiririra azimuna aku Palestina akagwira kunene kucha kumagwiririra. So milandu inali milandu ndithu asilikali amenewo inapita ku khoti, boma la Israeli inangotaya milandu ije pana paliponse ilibe ntchito. Anthu aja kwawo zoti abwerere kusiyani abwererenso ku ntchito. So adabwereranso ku ntchito pamene sopano asilikali amati zinde nyasi zisopano, you understand, pamene ndithu amakhangana apanga matemo nde anthu aja asilikali amenewo 14 amene anatsogolera zimene zozo apangidwa tena kuti apatsidwa ngati chilango ayikidwa mndende I think kwa 30 days kachani anyway atapasa zilango zimene zozo. Komanso madera ena amene kuli ngati kula Ayuda, koma Ayuda ake sima Zionist, tinakambaka kuti Ayuda ali magulu awiri. So pali Ayuda abwinobwino amenewo ndithu aoneka pa ma videos akuathamangitsa asilikali a Israeli kudila kwawo kuathamangitsa kuti iwo ndi Manazi ndachi amene ankapha Ayuda nthawi kuti amene kuja Adolf Hitler, you know, bad people. So akwanena kuti inu ndi anthu oyipa kwambiri ndi Manazi, kuathamangitsa kuti achoke ku dera kwawo. So yeah, mimi nikuona kuti alipo anthu Ayuda ena amene ali abwino kwambiri and iwo sali ma-Zionists, pali ma-Zionists ndi pali ma-Ayudas. So anyway, izi zikuchitika kumene ku Israel. Guys, thank you so much. Mwana cameras.